Wybieracie się w podróż samochodem, kamperem, a może płyniecie w jakiś dłuższy rejs. Rejs oczywiście, w który chcielibyście zabrać trochę swojej żywności, albo po prostu tak jak ja, jedziecie w delegację i chcielibyście zabrać ze sobą wasze ulubione produkty, bo na przykład za granicą nie możecie ich dostać. Jest jeszcze taka sytuacja, że wasza druga połówka robi wam ulubioną dietę pudełkową i też chcielibyście, żeby przetrwała podróż z miejsca do miejsca. Pokażę wam dzisiaj, co ja stosuję, jaką lodówkę używam. Oczywiście jest to moja druga lodówka, którą właśnie testuję i zapraszam was na materiał, żeby zobaczyć praktyczny test tego urządzenia. W dniu jutrzejszym zabieram w podróż ponad 1000 km ten oto sprzęt, tą dużą lodówkę, która będzie i mrozić, i chłodzić. Zobaczymy, czy moje produkty przetrwają, ale zanim to zrobię, to przetestuję sobie, jak działają te komory. Szkoda by było wywalić jedzenie, jeżeli się niestety nie utrzyma. Tak to wygląda, zobaczcie, lodówka dosyć spora, jest to 50-litrowa wielka lodowa do przewożenia produktów spożywczych. Można oczywiście tam wrzucić sobie trochę mięcha, warzyw i tak dalej. Mamy głęboką komorę oraz mamy trochę płytszą. Tutaj górną komorę jest oznaczenie prawa i lewa, także widać dokładnie, gdzie co jest. Jest też światełko, które oświetla nam komory, jeżeli w nocy przyjdzie nam zgłodnieć i chcemy ją otworzyć. Deska do krojenia w zestawie. Dwie komory, oczywiście równa się dwie klapy. Zobaczcie, jedna i druga. Firma High Calory. Dosyć duży sprzęt, zaraz pokażę wam, jak to gabarytowo wchodzi do mnie do samochodu. Panel sterowania oczywiście też na przedzie jest łącznie z gniazdem USB, co pozwala oczywiście podładować sobie delikatnie, bo to tylko 1A gniazdo. Małe urządzenia. Duże, masywne koła oczywiście pozwalają przemieszczać się po peryferiach tą lodówką. Jest też duża rączka, która jest też wysuwana, dzięki czemu można ją oczywiście podnieść. Sam sprzęt jest bardzo lekki, jeżeli mówimy oczywiście o tej lodówce. Cała masa znajduje się tutaj na kołach, tam jest kompresor, no i ta część jest jedynie ciężka. Zaraz zobaczymy, jak to pracuje. W zestawie znajduje się oczywiście instrukcja obsługi, zasilacz z przewodem do gniazdka sieciowego oraz przewód do gniazda zapalniczki samochodowej i takiego teraz użyjemy. Gniazdo zapalniczki podłączone, teraz uruchomimy 12V. I odezwał się dźwięk, nasza lodówka ożyła. Zobaczcie, co tutaj się będzie działo. Nic się nie dzieje. Trzeba ją uruchomić, prawdopodobnie przytrzymać przycisk. No i mamy dwie komory. Aplikację, jaką trzeba tutaj zainstalować do obsługi tej lodówki, to jest oczywiście aplikacja Tuya. Tutaj firma High Calory wspiera się aplikacją Tuya, co jest według mnie bardzo dobrym rozwiązaniem. Jedna aplikacja do wielu rzeczy, a nie musicie szukać nie wiadomo czego. No i teraz tak, mamy uruchomiony Bluetooth tu u góry. Jeżeli by go nie było, odblokujmy sobie ekran. Dwa przyciski naraz. Zaczyna migać Bluetooth, pojawia nam się automatycznie oczywiście urządzenie do dodania. Dodajmy to urządzenie, jest to oczywiście lodówka samochodowa. Robimy zakończ. No i otwiera się tutaj dodatkowo panel lodówki. Mamy dwie temperatury i tak jak widzicie, obydwie komory możemy sobie ustawić. W tej chwili jednej panuje 10 stopni, w drugiej panuje 20 stopni, no i to by miało pokrycie z tym wyświetlaczem. Oczywiście teraz spróbujemy tutaj obniżyć do około 5 stopni. Zobaczymy. 5 stopni nam tutaj potwierdziło. W aplikacji w tej chwili jest 8. Oczywiście możemy sobie tutaj włączyć, żeby nie chroniło nam baterii i pracowała na maksa ta lodówka. Możemy wyłączać konkretne komory, zobaczcie, mamy komorę pierwszą, którą możemy całkowicie wyłączyć, bądź komorę drugą, którą też możemy całkowicie wyłączyć. No ale nie o to nam chodzi. Chcemy sprawdzić sobie, jak temperatura zostanie ustalona także na drugiej części, a tutaj ustawimy na -20, czyli w jednej komorze, czyli w komorze lewej temperatura powinna być około 5 stopni na plusie, a w komorze drugiej, czyli w komorze prawej, ustawimy temperaturę na -20, żeby była zamrażarka. Taki mamy pobór w tej chwili na komorze drugiej 34. Zobaczymy jeszcze, jaki jest pobór energii, jeżeli obydwie komory zaczną chłodzić. Na chwilę ustawię tutaj na -8.
powinien włączyć się kompresor także do komory lewej. Temperaturę, tak jak widać, osiągnęliśmy w pierwszej komorze 5 stopni, no ale to było zanim ustawiliśmy ją na niższą. W tej chwili ustawiłem na minus 11 i zobaczymy, co nam tutaj skoczy. Jedno trzeba przyznać tej lodówce, że ona bardzo szybko chłodzi. 5 stopni osiągnęła w bardzo krótkim czasie. Zobaczcie, 40-50 W już teraz skoczyło tutaj. 53. Mamy w tej chwili pracę obydwu komór. I z taką mocą oczywiście taką moc pobiera ta lodówka. Chodzi naprawdę cichutko, praktycznie jej nie słychać. Słychać wentylator, który gdzieś tam w tle z tyłu chodzi do ładowania akumulatorów. A lodówki jak nie słychać, tak nie słychać. Mimo tego kompresor pracuje bardzo ładnie. Dobra, ustawimy tą lodówkę z powrotem na 5 stopni. A komorę prawą zostawimy na minus 20. Minęło kilka godzin, zobaczcie, temperatura już się utrzymuje cały czas na około minus 20, tak się waha, minus 17, minus 20 stopni. Druga temperatura utrzymuje się na około 5 stopniach. Umieściłem w środku oczywiście termometr, który pokazuje w tej chwili minus 13. Jest to oczywiście termometr taki, który mierzy pomieszczenie, a nie lodówkę. No ale tutaj można sobie postawić go w ten sposób i myślę, że on zmierzy więcej, ponieważ tutaj chłód jest, tak jak widzicie, naokoło. Ja go postawiłem dokładnie na dnie, także myślę, że tu z minus 15-16 na pewno w środku jest. Oczywiście druga komora utrzymuje temperaturę, tak jak mówiłem, przyjemny chłodek. No i te obie komory spełniają swoją funkcję. Działa to oczywiście niezależnie i z jednej i z drugiej strony. A teraz się biorę zapakowanie tego auta i będę zaraz sprawdzał, czy to w ogóle zmieści się w C-klasie, w takim dosyć małym samochodzie. Zobaczymy, jak ta lodówka się dopasuje, czy tam w ogóle na nią będzie miejsce. I jak to wyszło? Zobaczcie. Zmieściło się całkiem nieźle. Oczywiście roletki nie zaciągnę, ale jak najbardziej ona się tutaj w środku mieści. No oczywiście zajmuje trochę więcej miejsca, ale jest to wielka 50-litrowa lodówa z zamrażarką. Narzędzia, z tyłu jakieś dodatkowe pakunki z elektroniką, no i jeszcze zostaje trochę miejsca z przodu. Oczywiście miejsce także będzie na tylnym siedzeniu, ponieważ jadę sam. Przejechane już 219 km z nową lodówką. Zobaczcie, zostało mi jeszcze 844 km. Idę zobaczyć teraz, jak to się z tyłu ma. Co do temperatury, zaraz zobaczymy. Na wyświetlaczu mamy minus 12,4 stopnie. Tutaj załadowane mam mrożonki. Zobaczcie, minus 14 cały czas się tutaj utrzymuje z mrożonkami, a tutaj mam temperaturę chłodną. Nie mam tu drugiego termometru, ale wyczuwam bardzo fajną, przyjemną, chłodną temperaturę. Także lodówka póki co na razie sprawuje się całkiem nieźle. Minus 12,4 stopnie pokazuje tutaj na tym czujniku. Pamiętajmy, że tutaj jest oczywiście zamrażarka. Kolejne kilka kilometrów zrobione, 336, pozostało jeszcze 730. Jestem pod granicą właściwie. Zobaczymy, jak lodówka ma się w takim układzie. Mamy w tej chwili 4 stopnie w tej komorze i minus 12 na tej. Zobaczcie, pokazuje minus 14, także temperatura cały czas utrzymywana jest cały czas na bardzo dobrym poziomie. A tutaj czuć wyraźnie chłodek. Wydaje mi się, że wszystko ok z tą lodówką. A więc jedziemy dalej. Kolejny przystanek na małe siku i zobaczycie, ile jeszcze zostało. Na nawigacji widać godzina i 31 minut i jeszcze 147 km. Także większość trasy już jest zrobione, prawie 900 km za nami. Zobaczmy teraz, jak ma się lodówka. Lodówka high calorie, cały czas w tym samym miejscu. Tutaj mamy oczywiście chłodek, a tutaj mamy cały czas minus 13 stopni, 64 wilgotność. W tej chwili oczywiście wyłączyłem stacyjkę, więc się wyłączyło.
a ja idę zrobić siku. No dobra, ruszamy w dalszą podróż. 1,5 godziny i na miejscu. A się okazało, że nie ujechałem za dużo, ponieważ już koreczek się tutaj zrobił. Zostało nadal godzina i 23 minuty do celu, tak jak widzicie, 113 km. No i niestety będziemy się tu wlekli. Mam nadzieję, że korek nie potrwa zbyt długo i za chwilę dojadę na miejsce. W końcu po długiej podróży dojechałem na miejsce. Idziemy zobaczyć, co z lodówką. Minęło 12 godzin dokładnie, bo wyjechałem o 7:30, a jest 19:26, także 12 godzin jazdy. Zobaczymy, jak tam sytuacja. Dobra, bagażnik otwarty. Zobaczmy, jak to wygląda. Zaczniemy od zamrażarki. Nadal mamy -13, tak jak widać. Fajnie wszystko zamrożone, także nieźle się trzyma. No i oczywiście tutaj lodówa, szeronik jest po boku. Trzyma temperaturę taką, jak zadaliśmy. Teraz będziemy to prowadzić. Na szczęście droga jest betonowa, nie ma tu wiele przeszkód, ale zobaczymy, jak to idzie. Zobaczcie. Zostało do pobrania tylko parę rzeczy i już podłączamy lodówkę w środku. Przewód USB zostaje teraz już w środku, ale za to zabieram zasilacz, który podłączę pod sieć normalnie i zasila sobie lodówkę z gniazdka. Przyjechałem tutaj już 2 dni temu w delegację i cały czas ta lodówa jest podłączona oczywiście pod 230. Trzymam w niej swoje produkty. Chłodzę cały czas napoje na bieżąco. Zobaczcie, ten twaróg, tutaj cała reszta też tutaj siedzi sobie ładnie, wszystko trzyma. Szronik jest oczywiście, bo często otwieram tą część. A tutaj mam -14 i cały czas te mrożonki. No i właśnie przyszła pora, żebym je użył, więc dzisiaj sobie warzywa na patelnię polecą. Pytanie, które? Temperatura cały czas fajnie mrozi i elegancko tutaj się utrzymuje na dobrym poziomie. Także rewelka, jeżeli chodzi o właśnie takie przechowywanie w delegacji produktów. Powiem Wam, super sprawa.